Ntawm no yog peb caug nyob rau Xiav Khuam na, nyob rau hauv Phoos Xab Vam no na, neeg coob tshaj plaws li os lawm. Nej puas paub tias tsis tau kev mus li lawm thiab, sib txiv mus lawm xwb na. Ces yog tej thaum yog tias neeg coob dhau ces cia li nres xwb na. Cov mus los mus ho cov los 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 li os, lawv lom zem tshaj plaws li thiab. Tab sis hnub no kuj tshav kub tshaj plaws li thiab, ncho pa tshaj plaws li thiab na. Ntawm no ces neeg coob tshaj plaws li os. Ntawm no kuj yuav mus txog rau saum tshav pob lawm thiab. Yuav coj nej mus saib seb neeg puas pob coob npaum cas na. Coob tshaj plaws li os, tsis paub hais cas li lawm thiab. Tsis hais cov nyob txhua txhua lub nroog qhov twg los yeej los tag nrho li na. Ces cov puag tim cov roob dub dub puag sab tid ces nws yog cov neeg pais nyob rau saum roob saud xwb na. Ces ntawm no peb kuj ncig ua si thiab. Ntawm no kuj muaj ib co ntxhais pov pob thiab os. Tab sis hnub no twb yog hnub xiab peb lawm na, tsis laib mus, xiab ib xiab ob tsis tau mus li os, hnub no tuaj xiab peb na. Ntawm no ces kuj ncig ncig ua si li no los mus thiab, tsom cov neeg uas lawv tuaj mus noj peb caug seb lawv hnav li cas thiab. Cov zoo li cas los muaj tag, cov coj me nyuam, cov coj cov laus los muaj li thiab, lom zem tshaj plaws li os. Peb caug nyob rau Xiav Khuam ces tsim nyog cov neeg cav tshaj plaws li na. Leej twg tsis tau tuaj los kav tsij npaj tuaj thiab os. Tab tom txog hnub xiab peb no lawv tab tom tso nyuj sib nraus los yog tias lawv khub nyuj ej na, sib nraus lom zem thiab zoo saib tshaj plaws li. Yog nej leej twg uas xav tuaj saib nyuj sib nraus thiab tuaj ua si lom zem no los kav tsij npaj tuaj na. Tej zaum tag kis xiab plaub mus txog rau xiab xya tej ntawd tseem hab yam lom zem na. Ces ntawm no nws kuj yog ib lub vim thim nyob rau sab tid lawv hu nkauj thiab na. Ces coj nej los mus saib cov neeg hais tias coob npaum cas li os, lawv tsis paub hais li. Lub roob no yog lub roob pog tas, kuv nyob puag hauv kuv tsom tuaj pom cov neeg dub dub na. Tam sim no ces kuv tsom mus rau hauv ces pom cov neeg dub dub lawm xwb thiab os. Nej puas paub tias coob tshaj plaws li, tsis tau kev mus li lawm thiab, lom zem tshaj plaws li thiab. Txhua leej txhua tus yeej nco Xiav Khuam txhawv nco xwb na. Ces ntawm no kuj yog cov neeg tuaj pais ncig ua si thiab os. Neeg coob tshaj plaws li thiab na, xav hais tias tsis muaj no tab sis coob tiag tiag li. Ntawm no ces kuj yog kuv pais noj peb caug na.